Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Aji bi moi Naga manu logote ekta duita moi laga bhabana ki thakise, etu kobole mon hoi kena ahise. Moi aji kobole thaka toh hoile toh moi bar bar koi kena aha laga etu hi ase. Hoile bi, etia bi notun hodai dikhe. Etu nimite moi aji bi etu ekta kobole mon hoi kena ahi ase. Moi bar bar Naga leaders khan logote, aro authorities khan logote, law enforcing agencies khan logote kotha koi kena jai thake. Naga manu ki step lobo lagi ase etia hoi kena. Aro moi etia para step lobi hoi kena. Moi bhal manu nahoi, bia manu ase. Hoile bi Naga manu morom kura nimite, generations aha khan morom kura nimite, moi etu bar bar step lobi, step lobi koi kena ahi thake. Aru etu portion, ja kali portion laga ekta social media te etu bishi kotha kura laga etu bi dikhise. Ekta non locals bahar manu para ahi kene Naga chukri logote bia, etu bia kam kura nahua laga kam kuri dia, etu khan bi moikhan etu dikhise. Aru eneka laga bishi dikhi kena ase. Chur laga jaga te bi saise koile bahar manu hi bishi dikhi ase etia. Aru etu fake doctor, misa misi laga doctor, etu khan bi moikhan dikhi kena ase. Last time etu Muhammad Babul Ali koi kena ekdum social media te viral hoi kena ja laga ekta case, etu bi saise koile Naga manu suku khulibo lage laga ekta ase. Kiman bar Naga manu ke pagla kuri dise tai para. Tai laga certificate etu khan toh fake thakile bi nijor pai nishina Naga manu logote. Aru Naga manu khan bi tai ke ekdum bishas kuri kena tai logote ekdum close hoina kam kuri kena ahise. Hoile bi ketia etu khan hosa laga bisari kena aha time te etu khan sob fake thaka laga etu dikhibo parise. Naga manu khan etia etu suku khulibo lage laga time hoi jaise naki? Kiman bar moikhan ke jukai na thakibo? Ebar bhabi sabi na. Aru pharmacy alag alag te etu check kuri kena aha time te apuni khan ki dikhibo parise tate? Prescription kuri dia laga dawai laga naam khan khali color he sai kena dia laga etu bi dikhise. Moi etu khan sai kena ekdum hansi bole moi mon hole eta sai pela hole toh gussa bi lagi ja laga. Hoile bi bishi manu bi etu khan logote jai kena treatment kura etu bi hunise. Naga manu toh pagla hoise naki? Moi etu bhabise. Kote dawai laga color para he etu khan prescription kure. Etu toh misa misi ase, etu janibo lage laga patients khan bi. Moi patients khan laga pagla etu hi kobo. Kote hospital te kon doctor khali dawai laga color hi loi kena apuni khan ke dawai di ase? Ketia bi etu nathake. Hoile apuni khan etu khan bi biswas kuri kena ahina treatment kure laga etu bi dikhise. Naga manu toh pagla hi hoi ase. Aru Naga manu toh ekta Christian laga spirit thaka para bahar manu bishi yate ahi kena thakile bi moikhan forgive and forget laga bishi thake. Oi, Isor toh hoile toh manu ke morom kuribi, enaka bi koi kena ase. Hoile bi ekta side phale saise koile moikhan laga nation, moikhan laga jati etu enaka he kuri kena jaile etu bi harai jabo naki? Kile mane takhan toh Christian nahoi, Christian faith toh ki ase takhan toh najane. Hoile moikhan etu ekta Christian faith, Christian manu ase koine enaka kuri thakile moikhan laga generation aha khan toh etu toh nahobo naki? Moikhan bi ekta step lobo lagi ase naki? Manu ke maribi, manu ke khitabi etu nahoi. Hoile bi ekta step loi kena future nimite kam kuribo lagi ase naki? Moi etu bhabi ase. Aru bahar manu ahi kena Nagaland te thaka manu khan bi ebar bhabi sabi. Apuni khan judi Nagaland te thakibole mon hoile ami khan ke respect kuribi na, moikhan ke loyal kuribi na. Enaka thakile toh moikhan bhal para mili na thakibo pare. Hoile bi bishi bahar te aha manu, Naga manu ke jukai dibole, Naga manu ke jukai na khabole, etu laga bhabana ahi kena bishi aha moikhan etia dikhi ase. Chur manu bi bishi hoi ase bahar para ahi kena. Moikhan bhabi sabi na. Change kuribole napara piche te hala kuri thakile bi moikhan toh naparibo. Ja toh jaise. Past khan toh ahibole bi naparibo. Etu nimite future nimite, future sai kena moikhan etia kam kuribo lagi ase naki? Etu sabi piche te moikhan eku action naloi kena, step naloi kena thakise koile Naga maiki, Naga chukri khan bishi danger te ase. Naga chukri khan piche te bishi dukh pabo. Etia para shuru hoi ase, Naga manu khan suku khulibi. Moi etu ekta koi di ase. Aru Naga manu toh moi age te koi nishina Christian faith etu bukhi kena manu ke bishi morom kore. Hoile bi morom kura jaga te morom kuribi na. Over morom kura, hudai thaka laga begin te ja, etu tu nakuribi. Ki ki hoile bi limit thake. Limit cross nakuribi. Hoikena moi etu ekta koi ase. Etia Muhammad Babul Ali ke etu bail logina ase. Etu tu ebar moikhan tate focus kuribo. Tai laga kam, tai age te ki kuri kene jai ase. Bishi manu bi tai laga begin ja, etu bi dikhise. Tai manu ke bhal kam kuri dise. Tai manu ke bhal kuri dise. Tai laga bimar bhal kuri dise. Eneka bi bishi koina tai ke begging kura, etu bi thakise. Hoi, etu bi thakise. Etu manu khan bi etu tu jani ase. Hoile bi tai laga degree tu tai qualified manu nohoi. Tai etu khan kam kuribole tai qualified manu nohobo para tai ke jail te pathai dise. Tai laga galti dikhi para jail te jaise. Galti na dikhile jail te na jabo. Hoile bi etia tai ke bail out kuri dia. Etu khan huni kene bishi mon bikhai ase. Manu laga bail law to hoile to law to thake. Ki ki laga case hoile bi bail etu lobo pare laga etu bi thakise. Hoile bi Naga manu khan tate mukos thakibo lage laga. Tai laga case tu ki thakise, tai bhal manu na bia manu na ki thakise, etu bi sabo lage laga ekta ase. Bahar manu laga etu bail out kuribole to bishi danger ase, moi etu kobo. Tai to ulai dise bole kote jabo moikhan najane. Kila mane tai to bahar manu ase. Bahar te jai kena tai lokai na thakibo pare. Etu time te kon manu bail loise, tai ke ahina thuribo. Aru tai ke thure time te tai ke ki effect kuribo? Tai laga life pura etu effect hobo pare laga. Etu bi ekta ase. Ajikali bail lobole to ekta government servant lage koi. Moi etu khan bi hunise. Aru eneka government servant manu ekta jail jaise bole kineka effect kuribole ase. Etu khan bi bhabana thaki kene etu bail lobo lage laga ekta ase. Especially bahar laga manu la bail lobole time te dubar tinbar bhabana thaki kene etu lobo lage. Misa misi eku nahobo, etu laga hisab te nolobo lage laga. Bishi manu bi apuni ke aru kun hoile bi approach kore time te, advocate khan hobi, lawyers khan hobi, etu approach kore time te eku nahobo. Sob bi etu he kobo. Hoile bi piche te ki hobo, aru nijor etu janibo lage laga. Etu ekta ase hoi kena moi etu koi di ase. Etu para Naga manu khan, bahar manu khan ke morom kuribo koile bi ekta limit thakibo lagi ase. Moi age te koi nishina, hodai tai ke begging kuribo, hodai tai ke morom kuribo, etu tu limit par kuribo. Hoile bi kote morom kuribo lage? As a Christian, moi khan Christian manu ase. Isor tu moi khan morom kuribi hoi kena di kena ase. Hoile bi ekta limit thakibo lage laga, etia laga season te. Nahole hodai morom kuri kena jaise hoile, ekdin nahole ekdin moi khan ke aru wapas khai dibo la, khai dibo. Etu nimite moi etu bar bar Naga manu logote, public manu logote bi moi etu ekta message di ase. Aru Naga leaders khan, government hobi, civil society leaders khan hobi, kon etu law etu cholai ase. Apuni khan etia step ki lobo lagi ase future generation nimite? Etia step lobo lagi ase. Kinaka kurile moi khan laga future etu bhal hobo? Kontu future threat ase moi khan laga? Etu khan bisari kena moi khan etia para step naloile, diri hobo piche te hala kuri thakile bi, khun philai thakile bi, moi khan etu naparibo. Etu nimite moi again and again step lobi, etia para step lobi koi kena moi etu koi di ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu tu ketia bi kobole tu napahoribi. Kile mane apuni laga kotha etu haraise hoile, you lose your identity. Apuni tu nijor ke harai jaise. Etu nishina ase. Etu para kote thakile bi, town city te thakile bi, baba ama khan, apuni laga kotha etu tu apuni laga bacha khan ke pass kuri dibi hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.